That boy a smash. Smash! Damn, son, where'd you find this? A weh di jungle, dungle, bungle, dunga a gwaan? Blaze Dan, I'm a lock di place, yuh know. I give di best comedy. Wah gwaan, people, it's your boy Blaze Dan, yuh know seh we deh yah wid Top Gyal Tay, AKA Rice Bag. Yeah, man, we deh yah wid di next Smash and Pass YouTuber edition or female edition. Yuh see mi? Whatever I try to say. Yeah. Get it? Yes, I. Alright, so let's get into this. Let's get it, son. So first and foremost, we a start off with Ken. Ken. From Gio and Ken. Alright. Jinx. Yuh want Jinx, no, man? Alright, Jinx. Wait, no, yuh want it? Ready? No, yuh want it? No, no, after this. Brother. What? Oh! Yo, dawg, guess what? Smash that! Smash it! Alright? Mi nah pass yuh, yuh know. Mi nah pass yuh, yuh know, Kenny. Nah pass it. Yo, hey, yo, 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 yuh hot, yuh know? Yo. Yuh hot, yuh know? Yo, man, Gio come fi yuh, brother. Come down, come down. Oh God, come down. Hold him, hold him. Next pon we list. A Janelle. Yuh dig? Janelle, yo, mi nah lie, yuh know. Let mi see, let mi see, let mi see. Yo, yuh woulda mek a fine wife. Yuh dig? Like, yo, yuh just have everything. Yo, yo, yo. Wifey material. That just never say no, brother. Yuh dig? Wow. Beautiful and everything. Yuh see mi? Beautiful, yuh know, brother. Yeah, man, she a do her thing pon YouTube and thing. Yuh dig mi? She adorable. Whoa. Mi like her personality and thing, everything. Mi like her personality. Yeah. Yuh dig? Yes, I, brother. Mi woulda smash her still. No joke. A that. Alright, so watch out now. Watch out now. Smash. Next person pon we list, yuh know. Tananya, Tani Boo. Hey, mi know yuh have yuh gym thing. Mi know yuh have yuh gym thing, yuh know. Oh, yo, a my wife this, not because, yo. Hey, hold mi. Mi know yuh have yuh thing, yuh know, but when mi done pump dem weights deh, yuh know. Guys, sir. Hold mi, Tananya. Jesus. Yo. Tek mi heart, baby. Tek it. Jesus. Whoa. Yo, a smash that mi, yuh know, yo. Yuh know, smash. A smash yuh, baby girl. Mi nah pass yuh, yuh know. Right. Wifey material. A smash pass dem call mi, yuh know. Stay deh. Next pon we list now. Jenny Lou. My word, yo. Hey. Hey. Jaja. Hold on, eh. Yuh seh, yo. Yo, yuh beautiful, nuh, girl? Jesus, peace. Hey. Yuh too beautiful, man. Mi, I'm back. Guess what? Guess what? Whoa, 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 whoa. Mi can't understand how some man pass yuh, yuh know. Dem man deh weh pass yuh wicked. Di girl mek mi get dreamy eyes, brother. Watch deh. Yo, something wrong wid dem man deh, anyhow dem pass Jenny. Yo. A tell mi, a tell yuh. Mi eye dem can hardly open, baby girl. A smash that fi mi, yuh know. Brother, cause di girl, a smash that fi mi. Brother, di girl like she eat up her right foot. What? Next pon we list is, and I'm Shelby. Next pon we list is I'm Shelby. Yuh see mi, yo. Mama. Oh, bro, yuh fine, bro. Yuh fine. Brother, yo, watch out, yuh look good. Watch out, watch out. Watch out. Yuh sexy, nuh, bitch. A that. Hey. Mi nah mek unu pass, yuh know. Yo. Smash. Mi nah mek yuh pass. Yuh grab it, boy, ball. Yuh look good, hey, mama. Hey, yuh see if yuh see dem girl up on di road, and yuh nuh call to her, something wrong wid yuh. Woulda kidnap yuh baby girl. Something wrong. No, dear. Woulda tek yuh home and give yuh some ripe banana and jam and dem ting deh wid breadfruit and yuh cholesterol, yuh interpals and dem ting deh, yuh see mi? All dem baby. Steam fish. Yuh deh, but so yuh play go for di video, man. Alright, alright, alright. Alright, so watch out now. Next pon we list, Melly. Yuh dig mi? Melly, yeah, man, is a YouTuber, yuh know. First, mi a come across her page and ting. Yuh dig mi? So, nah lie. Mi decide fi Do a smash or a pass pon her photo and thing? No disrespect, but pass. Hey! Pass pon her. She look good and thing, yuh know. Pass her, bro. Brother, she look good. Bomba. She look good and thing, brother, she shape good and everything, but pass. And a my, pass her. And a my cup of tea that, brother, yuh see mi? She, mi nah lie, she look nice and thing. Her smile bright, but pass. Mi like her personality, bro. Alright, so next pon wi list is Chanel Jones. One mi. Yo. One mi. Blood seed, one mi, dawg. Yo, watch out. One mi. Watch out. One mi. Hold on. So, yuh a woman and yuh a look woman. Eh? What kind of style that? Yo. Dawg. She look good, yuh know. Brother, mi a come fi yuh. Mi a come fi yuh personally, brother. Yo. Mi a come fi yuh. Chanel. Mi a want yuh. Make sure yuh hit mi up on Instagram, yuh see mi? Instagram out deh pon di screen. Brother, mi like yuh for it, brother. It's a Blaze Official L. Yuh cute, baby. Yuh DM, yuh cute-licious, darling. Yuh DM open here. Yuh cute-licious. I'm just a girl I want to hear. Bad, bad, bad. Top girl, yuh see mi? That boy a smash it. Smash! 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 10x smash, yuh know. She look cute and thing, yuh know, brother. No joke. Watch it. Don't put, don't, weh yuh a skip thing for, brother? Do. Weh yuh a skip it for? She sexy, yuh know, brother. Brother, she look scrumptious, dawg. Mek mi all mek up word, brother. Scrumptious. I mean, get this, that is in the dictionary. My dictionary, yuh know, man. Alright, yo, next person. Yuh know, see, a hot as a road. Hey, yeah. Alright, next person. We have Abby from Abby and Alexa. So, or Alexa and Abby. Brother. Brother? Girl thick, yuh fake. Bomba. Yo, Abby, mi nah lie. Bomba. Yo, yuh have a bumper deh, yuh know, girl. Alexa, work pon it. What? Wanna smash yuh still, baby. Yo, if yuh did still single, mi nah lie. Man, I beat up yuh hand, brother. Smash! Nah smash yuh. Yuh know yuh think seh mi nah pass yuh, yuh know? Nah fi ask Christ. Ah, yo. Smash yuh, baby. Mi nah hot mi, brother. Yes, sir, bitch. Brother, Abby, yuh look nice and thing, brother. Oh, yo. Yuh have a little shape, a little bumper deh and thing, brother. Brother, Shaja. Yo. Dawg. Alright. Smash, smash, smash. Come, come. Next person pon di list we have, what's your name deh? Yo, we have a YouTuber name Toby. Yuh see mi? He's a new, yeah, yuh know, he's a small YouTuber, but mi just decide fi add her. Yuh see mi? Yuh know, yuh think seh, Toby, yuh look nice. Mi nah lie. Mi like yuh features, everything weh yuh have. Yeah, yuh Brother, dig. Pass. Pass. Yuh look, yuh dig. Mi like yuh smile. Yeah, yuh dig. Pass. What? Pass. Yuh coming like yuh senile, but yuh pass. Yuh can't pass any girl, brother? Pass. Like a mi have taste more than yuh, brother. Yo, pass pon a man. Pass. No disrespect, but pass, yuh see mi? Yuh have a nice smile too, yuh know, but pass, yuh see mi? Alright, so next pon wi list a Tash, yuh see mi? Yuh know di thing go, yo. Tash, baby. Yuh seh nice and thing, mi wanna take. Yo, mi a mek a song fi yuh, yuh know. She look bad still, no, mi nah lie. She look bad. Bad. Bad? Or yuh mean good? Bad, brother. Wait, yuh mean bad inna good way or good inna bad? Bad inna good way. Bad inna good way with a bad inna good, good way. Alright, sorry. Yo, mi nah lie, no, yuh look good inna everything, girl. Woo, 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 woo. Nuff space down mi yard fi yuh, baby, yeah. Brother, see when mi done die? What is? You sure? Yo, yuh know when mi done die? Chugga! Why up, brother? Dawg. Dawg. Yuh know chugga, dawg? Eh? Bloodclaat, dawg. My girl want fi live inna yuh hole like crab, want fi live down inna yuh door now. Oh. Want fi live inna yuh. Why yuh go there? Dawg, yuh seh yuh want chuck off inna di girl, brother. Die. Why, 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 brother? Die. What? No, no, no. Die, mi mean like yuh. Oh. And then that really, no. Where yuh get that from? Anyways, my girl, mi waan fi leave inna yuh hole like crap. A smash dat from mi now. Down inna yuh doorknob. Smash. Inna yuh hole like. Alright guys, a end di video, yuh hear mi? Now mek sure yuh subscribe, click di bell, share, and comment. Yo, like fi part two, yuh see? Yuh dig? Part two. Now mek sure yuh comment. Comment. Just seh no. No, just seh no, go comment. Ah, fuck it. 5 seconds. How much is five? No comment yet. Or subscribe. Three, five. Alright. Mek yuh subscribe. Okay. Gyal a seh she nuh nyam bulla wid cheese. Bring out mi flow, credit put on di plan. Net a run slow, so mi call up a Flow. Gyal a seh mi cheat, 'cause mi reply slow. Gyal a seh she waan install Netflix, so mi tell her go buy a chicken and chips. Run down a Miss Maggie go get di key. Tell her seh